Aduh. Demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalépang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalépang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara anak bajang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara anak bajang. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Dangdut. Tang, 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 tang. Dangdut. Tuh, band. Apa dia misi kedang nduk? Band apa misi kedang nduk itu, di? Asal kedang misi kenyat. Ini model band apa misi kedang nduk? Ini gamelan nih. Gendingan ya. Dong itu, cing orang itu. Ini adalah band. Benar, band harus biar sesuai, mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan, biar hidup bisa kita menjiwai. Udah kedang nduk dikit. Hah? Oke, kalimat terakhir. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ingat situ. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Teng kenteng kedeng endut. Benar, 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 benar tuh. Ija aja udah benar kénten. Main janji kan? Mengikuti Ramadan kénten. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Nuk kedeng. Nuk kedeng. Baru benar nih. Bé, bé, beliau nih, beliau nih, tuh beliau nih. Aja lemo. Bang Ji dikata-kata marah ya bisa tuh. Lemo nyaruang sing bisa ngudiang tuh Bang Ji. Jani ajin diolas ya. Mumpung Ci ada jani dini ya, diastun tugas sih sing kita orin ya. Eh, napi kok? Gede-gede nih, jani itu, Po. Napi kok? Ini misi malam minggu tuh. Oh, malam minggu. Ah, orin ya. Gampang. Malam minggu. Menang mendingan tuh lah, kayak baju. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran kedapetan sembare cubit-cubitan. Wéh, tuh, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, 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 kéngkén. Lah sing kéto, lah sing kéto gedé malam minggu to. Gimana nih kéngkén? Lemu lengeh cik kéné apa? Malam minggu, malam yang panjang nih kéto. Ada sedap betul, Tawang. Wah, Ratu. Wah, lengeh. Ayo, kasih lengeh. Wah. Wéh, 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 wéh. Gendé sedap betul orang malam minggu. Artinya gendé sedap betul misi malam minggu. Né malah jelema lengeh, né jelema lengeh. Né, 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 né. Né, dolar. Ya, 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 né, né, né. Iya, né, lah orang jelema masih bisa, Ji. Dan? Bawa bisa masih. Ah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Coba di sana marah orang lihat, coba. Gua bisa ingat. Mun sagrep ci kan. Nggih. Malam minggu, malam yang panjang nih gitu. Oh, nih, nih. Bisa, Ci, dong. Ayo. Ah, apa sih, amun bisa saja, kena? Amun sing bisa, sing bisa. Ah, kena benda ci langa-langa. Peta langa-langa, ding. Nah, amun kan jadi tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi ci nguig-nguig, yén bisa ci marah orang. Yén bisa, kena. Ada kan ané langa-langa tawang titiang, kan kerasan titiang. Nah, itu biasa. Yén sing tawang tinggi apa nah? Ada pang ada sing bisa sih, nah. Nah, Kang Wang ya, Kang Wang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Wéh. Bén, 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 bungut sih lah, bén lah. Ija ciman kéné ke kéto, ha? Ija ciman kéné ke di ke mall apa? Iya. Men ditu né kenalan né. Gaya ané mau amah kok modong-modong, ah. Apa lék-lék ke Semawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Céléng sih ya? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, malah Semawang. Sangkal mesti kena apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenalan Semawang. Nganggur-nganggur gitu orang. Hah? Yuk. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Aduh, kita basah ulah ke jelema ni, wai. Apa lék-lék mati onyangan doang? Cang berpikir sih kéné. Men lautnya meluap dan ini. Orang pasti sanurnya meluap. Sing mati jak onyangan. Eh, terus nak kenyataan ini nak gendingan lagu. Laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, hanyut cinta ini? Oh. Oh, bener mau garang nak kayuan ya. Orang ada cinta nih hanyut gitu kan. Jagi. Aduh. Ngobrol jagi nguh, kopeng lah mendingan. Nah, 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 lanjut, lanjut. Siap, siap, Ji. Siap, mau bisa kenapa? Ayo. Gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayu ta. Tanggal 1 ayu tu, Tuan Aji ayu ji, Cina bolong ayu long, longan cemat ayu mat, mata sero ayu ro, rogo pepek ayu pek, ekor bubo ayu bo, bubo sagu ayu gu, bubo pasir ayu se, sisir alus ayu bo. Ijo ciman unduk nih kéto-kéto no, ha? Sing dadi orin ngilang bungut saja, Ji. Aduh. Liang bebayun ci mangketang tuh. Yén bo maan nguk timpal ci lega sang kena cini. Lah, Déwi, apa ada urusan? Wéh, kalau ngajak adin ci ben ci. Apa ada urusan nak kéto kena ci matur ke kodong lah. Dah kéto. Lah kita adin lah. Dah kétang ibu. Yén cai das kéné wong puri ni memanyak kéné kodong lah. Banyak-banyak kéngkén rebet kéné kodong lah. Ané patut kan manggehang drestané, dah kéto. Berikanlah contoh yang sewajarnya, menjadi suri teladan. Kalau saudara memberikan contoh ke efek negatif, ada orang yang meniru, ci menudingang kena lén sing dadi kéto. Cai sing bisa lakar melaksana. Oh, harus raga harga saling menghargai. Berikan contoh yang baik. Nggih. Cumun di tiang. Mamitang lugra. Mamitang lugra. Si matur kalau kono lah. Banyak apa, banyak wénten. Aduh, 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 aduh. Aing durus, durus. Sang Hyang. Mudah-mudahan nyaman dia dikit ya. Ciri kenyangit, ciri kenyangit, ciri kenyangit. Wéh. Makelo ci idup dah. Adi itu? Dia ngaduk-ngaduk satangan cang keseken matur ke Ida Anaké Agung. Hah? Cai magamel. Oh, cang magamel. Ci ngudiang to. Ngudiang ada ci, cang. Matur ci. Oh? Jak kadang cang wayang ci to. Dah pencang wayang ci gamelan apa, cang? Ya, cang gener cuma cang. Adi kéto yang gener. Mengkengken mirip nih. Aduh, gener ka kéto munyin. Lu mau medoang. Yén munyin gener wayang kéné. Dit, dit, nuni, nuni, nano, nani, nuni, nuni, nani. Nah, tok, tok, tok. Dit, dit, nuni, nuni, nano, nani, nuni, nani, tok, tok, tok. Saya kira munyin gener cainé. Kenyangir, kenyangir. Kalau kenyang orang kenyang, coba pikir. Bin, bin, landang to, landang to. Jelema sajan pesan, ci. Bener lah, kéné. Enggak durus mau wacana, titiang tangkil yang ajak belum ngocok napi wénten. Né mare seken né. Tangkep bener matur, né mare seken né. Nah, kéné lar lawan Pétruk. Ya diastun ditamakan jani gelada geruduk cing iring lah. Suksema gelah nganten kén malah kéto. Iya. Mapan cai né patut parekan sayan né ngabih linggih lah dini di Jonggrang Besi. Iya, bener. Nah, ada jani utama kalka dan gelah kinukudan cai. Iya, bener, bener. Dibi sore gelah maan tangkil ring Ida Hyang Mahayati Bhagawanta di pemrajan. Iya. Ida maosang panggelis ja gelah nyakrawerti ngentosin linggih Ida Yaji. mapan, suba pantes gelah jani Nyakrawerti dini. Nah, manut baos Ida, gelah Nyakrawerti patut kadampingin ban Praméswari. Iya, betul. Sesingsing pepadan terusang nata ratu. Iya, mangkin kayun Cokor Déwa sapunapi? Disubané kéto maklebet inget gelah kén I Adi, Diah Pradnyawati, sané suba kajatukarman kén ukunan gelah. Inggih. Kéwala ia nu matempo masekolah di pesantren. Sayuwakti. Ni ba kéweh gelah ngitung lantas. Mangkin icang buron matur ring Palungguh Cokor Déwa. Yén tetagon Palungguh Cokor dah calon tunangané sampun. Bener. Kantun masekolah. Yén banggiang masekolah bahaya. Bahayané? Bapan muridé liu di sekolah. Nyanan-nyanan bisa-bisa juang timpal. Sané mangkin jak rereh, pinih becik rereh. Jak rereh mrika ka pasraman. Oh, né anggon galah. Inggih. Paksa sodang I Adi. Patut. Ngudiang sanget ia malajah ia ba gelah ngisi. Inggih, bener. Ia ba ketelan. Pang sing ngalang kasép, énggal-énggal sih. Terus. Banget masiosan kawéntenané ring pasraman kadi mangkin. Sasukat wénten murid baru, Ki Dwaga Putra, sareng parek-parekan. Mawat muliang yukti manah titiang kadi mangkin. Ring saja. Kayun gelah masih buka kéto. Setata liang kayun gelah. Ih, Paman Dolar. Ih, Dolar. Om Swastiastu. Bahaya, kan? Aduh. Tawang né gunting-guntingané. Serba baru kéné wé. Mister T lah gunting-guntingané. Kéné lho. Kéngkéné, Bli. Beli teka mai né, té ngiring Ida Anaké Agung. Oh, nang udiang beli mai né. Né, karada apa né baosang ring Ida té, kéné lugra kan tu. Amitang lugra. Ara beli Pétruk. Aduh, tumbén teka. Tumbén sama gaya. Pakai gini sih kéto, Bren. Nembé panggih to, kéto. Oh, kéto. Adi, di tamengan jani aksamang beli nyén ngugul Déwa. Sing ada piorah apa-apa beli jag jemujug teka satmaka I Déwa anggon beli pasawitan di tamengan jani aksamang beli nyén. Nénten sanang punika bangetang beli. Pamekas titiang banget nglungsur pangampura ring angan beli. Sapatutné ten titiang nyanggra sapangrauh beli. Kémaon ngantos rauh beli ka pasraman. Dong sampun raris titiang ten polih nyanggra sapangrauh beli. Ampurayang pisan. Ledangang titiang sampun menang, coba. Yén unduk to sing nyandang I Déwa nglantangan, pamekasné jani, apa mawinan sarat beli teka ngalih I Déwa? Sing ada lén, mapan baos Ida Anaké Lingsir di Puri Jongrang Wesi, beli patut suba bakal mabiséka ratu, nah kéwala beli patut kadampingin ban praméswari. Nah, disubané inget-ingetang beli, inget lantas beli kén suba ngelah pajatukarman, mawinan beli teka mai ngalih Déwa. Sampun madué. Tablak. Nyai marérén masuk. Marérén masuk. Nah, kéngkén cek rengas kéné jeg marérén masuk. Makelo masuk ngutang-ngutang uang SPP kan. Wah. Kan di sekolahan kangin kauh, kangin kauh. Awak lengeh, orang SPP kan, SPP mana jangan masuk sing nyak aja doang kan. Eh, tiang orang beli suud masuk, pang udiang orang beli. Yé ngudiang. Oh, tiang sing jumah kosong sing nyakana. Oding gini, wé. Sing ada nyakana. Mun kéngkén, Déwa. Inggih, Beli Agung. Mautama pisan dados kayun Ida Anaké Lingsir irika ring Jongrang Wesi. Kémaon, duaning titiang masemeton ngiring angan beli. Dados meled manah titiang mangda uning, sapasira gumanti calon rabin beliné punika. Inayang baosang mangda titiang tatas. Wéh, adi misi kéto ya, Adi? Oh, adi dot nawang calon somah beli, mawinan beli teka mai ka pasaman, calon somah beli sing ada lén, adi né patut dampingin beli Nyakrawerti. Sapunapi niki? Cokor I Déwa. Nang kayun-kayun ning melang malu. Éling-éling adi di sajeroning adnyanané déwané. Uli cerik beli nglawan déwa suba kajatukarman, kéwala déwa nu matempo masekolah dini pasaman. Pangidih beli teka jani diolas jak suud masekolah, ngudiang masekolah sanget. Yén ba ajak beli ngisi gumi Jongrang Wesi, nyén ada panjak kal bani, sing perlu sing déwa ririh. Ratu Bapak Istri. Kaselengagan yukti titiang miragi baos Ida Ratu. Pamekas kayun Cokor I Déwa banget nunas titiang kadi mangkin. Wénten arsa pacang irengang baos Ida Ratu matur mangda becik. Yéning nénten taler matur mangda becik. Gelah bakal matur. Men, engkén? Ratu Beli Agung. Men? Rasa kaselengagan yukti titiang, miragi sapunapi pawecanan beli. Tuwuda dados sasapunika beli makta pikayun beli. Beli sampun uning. Titiang iriki ring pasraman nunas saja kabaos. Samalihné durung kuanengan titiang puput nunas saja. Yéning dados pinunas titiang, sampunang ja beli ngarsayang sikian titiang, becikang ngruruh anak istri sané tiosan. Badah. Duaning kantun telah. Jak ampunang rauh liu, jeg, jeg. Yén kéné pepineh Déwa mula sing nyak saking aris Déwa. Nah, kéwala pang mulih beli ngaba nak luh buka Déwa. Cutet jani keras beli kamlaksana, tan pada wangné parikosa beli pedeng Déwa. Langsung coba pujuan. Udah aja tuh, udah aja tuh. Boncol not. Eh, ini not aja nama. Eh, boncol tuh. Sing budaya ada temu kéné-kéné teka. Lar, timbak ya. Wéh, cang kan makuran cangé, cék cai teka ngamah kuping cangé. Apa not ciné? Kadén kulit bé guling. Mata makenor naran, kuping lema bé guling. Tuh tunangan cang dah, takonin kudang pesel surat ambil dia. Loh. Kéngkén beli. Beli lek pang sing satu pondok dua cinta. Saja koné luh matunangan ajak ia terang-terangan rung orang jani. Beli Bentir. Men. Duh beli énggal ngugu nah. Tiang orang beli matunangan ajak lubak kéto to nah. Aduh, yan monto jenengé nolih sing kodak. Jani bado bagusan taris, sang jenek. Sing. Nang nugas sejumah di dian cang. Nginggul béh nyebak bungut ini. Beli dolar. Buang ja tiang kéngkén. Aluh sih katoné nyabo cara orang utan celekotok né. Loh. Kéngkén beli. Buka raos yoné koné suba pepes ngirim surat adi lo neng ilo. Aduh. Aduh, aduh. Gem, né. Aduh, kuno saja bercinta. Anak remaja kurang pengalaman. Agak begitu kurang nih sih. Beli, saja beli. Uling pidan terus ada kiriman surat kén dia. Men cén suraté? Kalau yén nyén kadén ngirimin nih, sap yang maca. Mengelak perjani nyén ngirimin. Saja sing tawang kéngkén. Boleh, Du. Peduweg cing surat. Oh. Udah sih dong, udah. Nyoman. Oh, nyayak nih cing surat. Hari dia ngirim surat ulian nyayak nang sing terus beli kang kotok. Kalimat gitu, Bede. Kalimat pangdungan nih. Loh. Men kéngkén beli. Lan ja bareng-bareng baca surat. Jalan beli. Eh, maru kan kene. Iu. Biasa. Hah? Nak maru matunangan lho kéto mekukak mekukek. Ya, ya, cang udah bodan beling wasangé ruang bukan. Udah repot ya kéngkén nak sing. Sikut iya né kétuanga tenang dogén. Dada guguna beli. Biar anjing menggonggong, yang penting kafilah tetap berlalu. Oh. Beli, beli. Wah. Sejatiné nyén tiang ngirimin surat. Si pengirim I Wayan Dolar B. Ais. Awang atim B né to. B bagus kan, Wak? Aduh. Amat ya bagus nih taruh lubak injin. Terus kan ngocang orang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Berek. Nah, gitu. Apa? Apa petan ci dong? Ini apa nih? Ya, pelengar tiang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Buda. Kéngkén ci dong. Apa? Buda. Tapi makéngkén jak cang. Nyama. Bisingé menyama sing dadi nyama dan timbal Buda. Benah. Nah. Dia aja ulang-ulang ngomong Buda. Liu nyaman orang jalan Buda. Patuh besik umai landas takon uli ja ya. Iya uli jumah cang. Terus timbah nang Buda. Maaf satu kata. Maaf dadi, maaf sing ngomong. Coba cek, cek, cek. Nyamané jak ngomong orang. Nah, tentu sangat tepedingan surat ci bin. Beli, beli. Oh. Pang tawang, kéngkén, kéngkén ja munyin surat nih pang tawang. Nyai loh cablek. Tunangan beli anaké buka nyai. Doang sih, doang sih, doang. Terima kasih, loh. Pokoknya soal cinta sip deh. Iya, kan? Apa mawanan mémén nyai né tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop! Berpikir maca surat. Pang kéto nak matunangan, Wak. Apa mawanan mémén ya sing ngirim pis? Mapan bos saya ngirim pis. Beliang godél papat. Aku nu mayah uang SPP. Matunangan ci munyi duwé sing mani korban. Sawiréh méménné ngadep kucit tetelu kayang jani enu anggeha tekén I Dolar. Ngéngkén, ngéngkén, ngéngkén né surat. Kétang iba nglantas. Jang dia mesti surat, mesti nganggeh kucit. Siap malu, siap. Adi kétang nyamon. Tadi kénten mangkin dumun. Kita ampun nulis surat kepada Luh Cablek yang tercinta. Puniki teka Dolar. Di kuping titiang ngomong, "Dodok, cang nak nu nganggeh kucit kén méméné Cablek tetelu to." Situ penekang. Penekang to angsutang ditu. Bener yang mau pelih sing angkit naké. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh, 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 wéh. Apa angkit to, ah? Ati kadang negeri. Yén tulisan corét kita angkit. Corét. Yén nyai sing percaya mulih. Témboké maganti di patako. Héi, Beli Dolar bungut tebal iba, wéh. Penaéng sesuakan bungut beliné ngaku ngirimin cang pipis, anggon cang mayah uang SPP. Cara bungut beliné. Oh, kebingan bungut ini. Kebingan bungut ini cara nyak cara siap upin. Rawadan. Kéngkén, kéngkén siap-siap. Kan ada upin jadi siap. Sing daén. Begitu mah kebingan bungut nih. Kéngkén tuh. Mas siap ukun. Upin jadi terus kita. Halus diketone, Cang. Banan amun bagus, ya. Juari dogén ngaku témbok maganti aji batako belin kucit nu nganggeh. Jani ping putus menék belin kucit ini kan. Asal ada munyi pelih nyén, jeg asal matangu misi gitu kan. Da ci sangsaya, enang bawa gelah kang nimpalé. Héi, da ngawag-ngawag ci ngraos nah. Mara tengiling jeg kema mai ci ngraos sing matolihan ka samping. Nyén kadén ci teka mai né, ah? Né Sang Prabu uli jagat Jongrang Wesi teka mai tawang ci. Tuh, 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 Prajawati, calon somah kal juang jani kajak mulih tawang ci. Nguntul polon ci jani, ya. Ijap, ijap matan ci. Aratu Dwagung Gedé Palungguh Cokor Déwa saking Dongkrak Besi. Bén, bén, ya, bani lar, bén, lar. Wéh. Mereren masuk. Ngorang Jongkrang Wesi dan Jongkrak Wesi. Dia masuk. Belin kucit nah bayah malu. Oh, toh. Pino, kucit menék, toh. Ini leng bawa pinjam di pengklon sing bani, bén. Déwa, Déwa sang bagus si Déwa. Si, titiang ora bagus. Uji ora bagus. Wah, demen. Terima kasih. Iya, kadéna bagus, ibané bocah alutan kok kéto. Nyén ora bagus. Gustin ciné ajak gelah ngraos. Oh, niki? Sing merasa tekén goba cara temuyukan. Sangat pading. Pading, nah, kalau anu becaplok. Cara bungkar-bungkar demen atin, Ci. Cara temuyukan gono. Bang, ya ngraos, apa kalau orang Kéngkén tu mara. Déwa ngraosang koné Déwa mawit uli Jongrang Wesi. Bin sada putran Sang Naténg Ratu. Tuné mahawanan dadi dot yang nawang. Jatiné apa mula kéné? Sima yata prah Pratu Jongrang Wesiné. Apa mirip Déwa tuara nawang? Dija kadénné? Né kadén pasraman. Aduh, kedék, aduh. Tawang Déwa. Dija né? Sing tawang di abian kapas. Né orang persamaan. Né bebadan nyiriang jelema lenga-lenga, lah tadong ngoyong di sekolah sing nawang mamunyi. Kéngkénang kelas 1 kan telung tiban. Sulit sih masuk. Héi, diolas dé cang oré data-data, nyak ka pasraman, nyak ka sekolah, nyak ka apa jani, cang sing peduli, cang cutet ka nyembah I Prajawati, yén dot ci slamet idup magedi cang. Yén mula kéto nyet Déwa. Lawan, lawan. Lawan, ci. Lawan. Yén mula saja, ci. Yo, ada tu. Ada tu. Lawan. Belek. Belek. Belek, Pak. Belek, Pak. Kenapa? Sekolah né, ayo. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Ini mula perahe. Ayo, ayo. Nen, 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 nen. Ya, ayo. Lah, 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 lah. Adi soléh-soléh, Bro. Nggih. Adi ayo ajak mesiat, adi nepak bél, ya. Ah, niki kan pasraman terhadap sekolah nih. Miraga ngamuk cak telu. Gebuk bélé. Murid makejang buka sacak pesu. Miraga cak telu bes-bes nes no. Alih slamet nih. Bungut. Nggih, nggih, cara Duh, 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 di sekolahan, duh, di sekolahan biakan. Nggih, nggih. Antiang keluar sekolah. Antiang di jalan. Nanti kapuak kita kena sing mentang itu. Paksa itu pang pada. Yang penting bakwan, bakwan lawan. Wéh. Kondén nang bakat apa nidik beli bakwan sakena? Ada satu persatu tuh. Bakwan, bakwan. Nah, bakwan. Artinya kan lebih cepatnya bakwan, bakwan. Héi, yén mbok kéto binyep dah. Pesu ci lén sekolah di. Awas, nah. Kagak kena cek. Tar, belek. Jangan belek. Bapak, Bapak mangkin, mangkin dumun Bapak. Satondén makaon, bayah belin kucit nah. Yé, kékén jani sumbangan ini semuanya. Kemudian Pak Bagus nganggo kajengat-kajengit kéné. Yé, kékén ini. Aduh. Belin kucit nah. Yé, jengong sebuang nih. Yé, jengong. Pragat ulian mata anggon mayah belin kucit nah. Yé, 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 yé. Déwa sing nyanang jejeh. Rasa suksma titiang nampénin pawecanan beli. Kémaon pinunas titiang, yatna-yatna pisan beli makta. Déwa sing nyanang sing saya. Tangkil ring Ida Anak Lingsir. Inggih, sampun panemaya, raris sang tangkil ring Ida Anak Lingsir. Pasangé. Sinlik adi ditu makelusan adi. Ya, ditu sih nak wanin. Ya, sing pikir bisa keliu gitu. Blak, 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 blak. Blak. Kepung. Kepung. Ada nak aerobik. Nak aerobik pada lén didik situ pelai benci, ah. Bener di jam lain jek milu yo, mulai, mulai, masa kadang ngepung tuh, ya kan? Nak konén belur murid di pesu kali jani. Bener. Pelih hitung-hitung sini. Mengkena tuh. Yén cara marah sing orang murid ajak satak. Jani déwék ajak telu. Betul. Sesing-sing ajak nang ajak 50, ngangin ajak 30 gitu. Tomplok aja ajak 50, teka kudang ci ban ci. Oke, sampun apa niki? Jani kéné ban. Dong mesiat ya lawan. Ya mesiat kalah deh, awak bedik kan. Jani guna-guna ya alang. Oh, daya angon niki. Daya desa angon. Sesing-sing jani guna-guna lengis colek kalian saya. Lengis alang. Ah, ya lengis lu alang. Jani lengis. Jani lengis. Lengis lar. Ci bapan lincah ci dik. Jani lengis. Mas, jangan lengis. Aduh, cuma itu. Karsa balian dumun. Nah, to sing alu jani sing kija-kija ben. Nah, ya begitu. Yén bantas sangon nyolek yang yadi pang nyak ajak mulih ke Jongrang Wesi. Ni, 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 lengis, ni, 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 ni. Ini mah kelas-kelasan lengis ini. Nah, kalau bisa cing orang jaga kuda pemenangnya ke bang. Wah, di sana ngaturan dumun tuh, nyeneken cocokan adu nih kami. Oh, nah, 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 kayak gitu. Minyak, bensin, lengis gas, solar. Ini not, ini not, amah not, amat bensin not. Bensin lengis gas, kadang cikita lengis colek. Lengis bekakas colek katang yadi dek sing orang apa jengnya kajak mulih. Buat tawang. Sangat lain ai bawa jumah ada damping. Nah, lengis kendel damping sejam. Nah, kene jani. Nggih. Pas liu raos jani seda. Nggih. Jani tuktukang batin ci ben dek kena kodeng lah. Inggih. Kemo ci kudia pura. Tangkil kene buagong lah. Aden-aden kane marabian kemo Ida Sakti to. Oh, tuh, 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 tuh. Yang kau dewa. Ah, uning nggih unuk lah jeki cen ci. Deka nunas. Itu. Pasti ada bukan. Ada yang apa motor mau peraturannya ketat dan Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Pasti nak butuh nih. Woi. Oh, kamu lebih guling ya. Lah, kamu nyesel mau guling. Mau guling kan? Milu sih. Hei! Malah menék témbok, betén mlés. Eh! Eh, jangan dulu. Apa tuh? Apa lek efek situ menék témbok tuh? Lah niki ngajak-ajakin, niki ngajak-ajakin. Ngajak-ajakin. Hah? Nak apa lek-lek cai peteng tangkil mai ke puri. Jangan lemah oleh jumah peteng ke ni. Yén peteng cai neked di puri. Peludan celekotok ni cai ni. Eh. Ini di pemelang puri. Sing bisa pulas, hah? Pulas bisa. Ganggu kan beritané kan kéné. Berita apa dingeh, cai, Lar? Berita nasional. Ah. Apa to dingeh? Bah, genep-genep dingeh dia. Apa? Énggal-énggal. Ngalih motor. Genep. Bé guling. Grépé-grépé. Aduh, aduh. Wéh, Lar. Iya, iya. Nyén kadén ciné wong istri né. Aduh, masa nas kedoan. Eh, Ruk. Ya. Nyén nas-nas sing ciné, nyén? Yé, cana das tono. Eh, celanaé, celanaé. Yé, kadén apa, kadén anduk, yo. Aduh. Celanaé dé nganggo. Eh, celana contoh garmen, yo. Dada-dada petang. Sira, sira niki. Hah? Sira niki. Yé, nak kéngkén sekarang bang ingat nang Gusti né. Tiang sué tangkil mriki to. Wah. Wak daweg tahun 45 kan tiang tangkil. Maciri san cai sing taén tangkil, Mai. Nggih. Né apa belin ya? Iraga? Ah. Itu udah kéné, Adi. Ah, kéné, kéné, kén mokoh sing adu potongan, kén bangkiang, kén jit. Man potong ci paling lanting. Wah, yang perwadan cainé. Man cai kén potongan cainé. Kén bangkiang cainé. Niki bangkiang cai. Acekel sangkal pinis. Wah. Manang melah potongan cai benang sap. Amat aing perwadan cainé. Daweg titiang mriki ten jangyang, rambut keriting. Tumangkin rambut sosok ngéné, Pang. Eh, nak kéné. Pidan nak man opname 1 bulan di rumah sakit, toh. Oh, boleh sungkan. Ah, do bodi di besegar to blus, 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 blus. Rambut ni keriting, ah, nementit adanya sosok. Pasti sungkan kelipas. Ah, sungkan kelipas. Ané kelipas bolak-balik to, apa? Panas bolak-balik, sungkan tipes. Ané ada sungkan kelipas. Arep bener. Yén sungkan tipes, sing dadi ngrayunang katos-katos. Men apa, apa yén cara cai? Ané belek-belek rayunan. Men kéngkén. Modélé bubur sumsum. Ah. Nut palungan. Eh! Lar! Nek kejar kemu lah. Ora, nek manusa ngaman nut palungan, ah. Aduh. Pelih resepé pelih nika. Ané lembek, ané alus, kénten. Mon kéngkén yén ten tios tain belek. Colek-colek anggon boreh. Nang udiang tain belek ki anggon boreh. Apang tis. Memang hitam, baunya jelek, tapi manfaatnya bagaimana? Celanané. Niki kenapa saya metang? Eh, Lar. Ruk. Tiang. Cai tangkil lamunan jani. Inggih. Cai tangkil kén gelah, apa kén adin gelah? Inggih, Dé Yari, Gusti titiang sapunika. Né cai lakar tangkil kén adin gelah. Inggih. Lautan. Durus. Gelah lakar nyantos cai di puri. Inggih, durus, durus, durus. Eh, ci mula sing sen ngelah keneh, ho. Apa napi, Didang? Mani puan yén dot menekal tangkil. Inggih. Pisang nak ibu nah. Ngendot? Yén patut lemah né kéngkén mai. Oh. Peteng-peteng kéné berarti. Iya, dung. Saja pelih. Pelih raga lah. Ci sing makeneh, tangkil mai. Dong bosen kéné sen do. Repot. Sepak bolané kebatal. Tuh nyén nawang, lagu idup dini sepak bola luar negeri kéngkénang. Dini balik peteng itu lemah kéngkénang. Eh, tangiang sinampurang tuh. Sejatiné nak apa né syaratan ci mai? Niki tuh, titiang matur-matur. Inggih. Putran Blungo Cokor Déwa ring Jongkrang Wesi. Ponakan gelah? Ah, makayun ngelah rabi. Sampun madué tetagon. Mas? Irika ring pasraman. Rereh. Titiang mrika ngiring Ida Dwagung dan kayun mangkin cutet nunas. Sapunapi antuk pang ten raos pang jeg nyak. Mawinan té titiang mriki tangkil ring Blungo Cokor Déwa, santukan Blungo Cokor sampun murta. Bisa ngléak. Hei! Né sing bentatang nasi to agat sana. Artinya pang liu nak nawang. Apa to kadang ci promosi to nek kéto-kéto? Sing molod-lod bol ci to nyén agat sana. Punapi wénten? Nak kéngkén adak-adak kéné dadi putran gelah mapinunas. Sing madadi ban gelah makelid. Mapan gelah né ngelah putra. Inggih. Yén sing mai kija laku. Inggih, patut, patut. Adané té gelah marabi dini di Widya Pura mula kal ngaénang panak, mula kal ngetong panak. Saling ngomong to, ada. Nggih. Atos malu nah. Nggih. Oh, nak lén to. Lén to. Ya, artiné biar tiang di sampingan tanggung jawab mesti alih di jabané keponakané. Mana yang ini, gini nah, bene cang bedis nah, takonan cang. Adi yén cang nyong ini nolih nugung biang nih. Adi mara seliaban jegég. Adi lama kelamaan adi jeg puak jeg gom nah. Nak musuh ngeliak mulu kéto koné. Oh, kéto? Oh, kliab-kliab. Oh. Bin jegég, bin daki.